And the walls kept tumbling down in the city that we love. Grey clouds all over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? How am I gonna be an optimist about this? How am I gonna be an optimist about this? We were caught up and lost in all of our vices. In your pose as the dust settled around us, and the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? How am I gonna be an optimist? A ja snimaš, Pozdravi vse, ki me poznajo. No, smo na hribu, višina 1800 metrov. Najprej 3/4 smo prevozili s kolesom do gor, torej 500 metrov višinske slike, potem pa še, oziroma 600, potem pa še 200 metrov peš. Do hriba je bilo kar strmo, kar naporno. In zdaj tle malo ležimo, če pogledamo Simona. In kako se pa čutiš? Je fajn, ne, ko prideš tle na vrh. Malo, ko gledaš, na drugi strani je Avstrija. Ne vem točno, kjer je mesto, kaj že rekel. Beljak. Beljak, ja. In ja, fajn, zdaj treba še nazaj, še en hrib, ampak bo večinoma dolina, tako da bo. Moja občutja so enkratna, sicer sem fizično nekoliko v pomagljivem stanju, ampak zdaj, ko smo prišli na vrh, je super in ko me čakamo, da gremo nazaj, da pokažemo svojo energijo. Ni pa tudi za njega slab izkupiti. Naredno, neverjetno. Bil sem tlele huli na huli, pa je tole odmukal. Ne moraš biti dobar i lijep, samo budi dobar i pokloni mi svijet. Ne moraš biti snažan i grub, da bude samo svijet. Ti si momak za pobjede, dvije prave riječi bit će dovoljne. Plava zvijezda na nebu sja, ti si onaj koji tajnu zna. Ajde da ljubimo ove noći, ajde zaljubi se u moje oči. To je susne kao čokolada, to mi se dopada. Solo. Ove noći, ajde zaljubi se u moje oči. Tvoje susne kao čokolada, to mi se dopada. Ne moraš biti bogat i lijep, samo budi dobar i pokloni mi cvijet. Ne moraš biti snažan i grub, da bude sad moj svijet. Ti si momak za pobjede, dvije prave riječi bit će dovoljne. Plava zvijezda na nebu sja, ti si on... Počutim se za 10. Super. V takem oltarju narave se reči ne moreš. Delavnica se mi je zdela zanimiva, spodbudna in dinamična. Več o tem pa po oglasih. Ajde zaljubi se u moje oči, tvoje su usne kao čokolada, to mi se dopada. Hvala.